everyone, welcome back to my channel. So for this video, I will be teaching you how to play Langi by Midnasty on your ukulele. So requested song po ito ni Mr. Glenn Daniel Rabuyo. So salamat sa pag-request na kanta. So, first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, sa buong song, isang chord progression na ang ginamit. So, first chord ay C sharp minor 7. So, for C sharp minor 7, bar nyo lang yung index finger nyo dito sa 4th fret. Next ay G sharp minor 7, parang G minor 7, pero nasa 2nd fret. So, dead string na lang ito. Itong G string. Next ay F sharp minor 7. So, F sharp minor 7, 6th fret ng G na string at C na string. Then, open lang itong E at A. Then, balik ulit sa G sharp minor 7. Then, para sa strumming pattern, strum nyo lang once bawat chords.
So, yun ang kanta ang Lamig by Midnasty. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.